Afá, gúm zaite keén lage? Gúm zaite bála lage. Gúm zaite bála lage? Íba hoilla hotá abar? Háite bála lage. Háite gom lage. Toi accá, honikka beraite zaile keén lage? Honikka beraite zaite bála lage. Beraite zaile gom lage de. Accá, mekap dile keén lage? Mekap goitte bála lage. Mekap goitte bála lage. Honó morotfuain dekíle keén lage? Honó morotfuain dekíle bála lage. Morotfuain dekíle bála lage de. Tui ki hoós? Uldha fuldha. Honó maiyafuain dekíle hotá hoite bála lage. Maiyafuain dekíteyo bála lage de. Tui ki hoós? Ar Facebookot dhukile buzá zai de. Facebookor mazé gólile ki buzá za de? Kissú kissú maiyafuain de, kissú kissú afá ókkole Facebook status de de. Kissú kissú afá ókkole keén goijjé de hoiddé, tuáñra afá ekka zalar hoiddé. জীবনটা শেষ হয়ে গেল। Zibon céc ói giyé de. Keéngorí? এই জীবনে কিছু পেলাম না। অথচ ইবার জীবন 16 বছর। 16 bosór? Tóile 16 bosóror mazé íbaye ki faibo? এই 16 বছর ইবার জীবন শেষ হয়ে গিয়ে। কাঁদাইছো না? Añár zibon céc ói giyé de. Keéngorí? Ene kene céc óibo? 16 bosór tó 17-18 bosóror mazé zindigi cúru ói na. কিয়া রে ওড়িয়াইন, কিয়া? এত দুঃখ কিয়র, এত যন্ত্রণা কিয়র? Duk, eto zontrona. Ó, ín kiyór? Yíano thík asé hotá. Ín kiyór hoón sai? Há? Ikkini sára ekká ziyó. Ikkini sára ekkán zibon? Yían bettirín né kiyá? Zibon. Yíanoré cúk di sázabi de na. Yíanoré cúndor gorí fil gorí de na. Zette Ín hoótte. Zette tette hoilé hoótte. Ze obostát tákiba ette moza loiba de na. Ó. Ze obostát, zette giyó ette moza loito. Ar to Ma, ítarare dekí mone hoó de fitibir ek fitibir soman dukko loi. Fitibir soman dukko loiyóre. Añáre dekíle eéne lage de. Ítara basi asé. Há? Añáttu sobsaite beci obak lage de hon zagat zai. Hon zagat zaiyóre obab lage de. Zaga honnánot? Ei zano na, 17-18 bosór ze maiyafuain zette Facebookot aiyóre status ze amar zibon. 17-18 bosór ze maiyafuain ze zibon céc ói giyé hoó de na. Yíanor mazé ocánti lage de. জীবনটা তুমি শেষ করে ফেলেছো। জীবনত aijja ki deikkó asé? Aijja kessú no dekó to. Ítara hoóñtte dekíbo de. Uggúa nek loli, naki uggúa fua uali, naki na. Kessú no loiyóre no buzíyóre mani zibon céc ói giyé hoó de. No buzó de, no buzó de. Buzái diyó to no na. Thík asé. Yá buzí faribó. Ki ekkán songsar goillí, naki ki? Ki dekíyore mone hoó de zibon yían céc ói giyói?